Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil qabul wa tamami kulli sul wa ma'mul wa ila hadrati sayyidina wa nabiyyina rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ahli baitihi al-kiram was sahabah wal qarabah wat tabi'in wa dhurriyyatihi ajma'in thumma ila sayyidina al-Hasan al-Basri wa sayyidina al-Junaid al-Baghdadi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari wa Syekh Muhammad Kashful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari wa Syekh Sayyid Muhammad bin Amin Qutbi Al-Makki wa Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangil Al-Banjari wa Syekh Muhammad Samman bin Haji Mulya wa Syekh Muhammad Salman bin Haji Abdul Jalil wa Syekhina Al-Arif Billah Al-Haj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari wa usulihim wa furu'ihim anna Allah yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa yu'li darajatihim bil jannah wa yu'idu alaina wa ala auladina wa dhurriyyatina wa ahbabina wa jami'i man ma'ana min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim fid din wad dunya wal akhirah ويبارك لنا في أولادنا وذرياتنا ويرزقنا برهم ويحفظهم من فتنة هذا الزمان يا حافظ يا حفيظ احفظنا وجميع الأهل والعيال من جميع الآفات والعاهات والأذيات والبليات اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما واختم بالصالحات أعمالنا وطول أعمارنا في خير ولطف وعافية على هذه النية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي خير البرية وآله الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir serta para asatidz guru-guru agama, para jamaah majelis ta'lim Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada malam hari ini kembali kita bisa berkumpul di majelis yang insyaallah dipenuhi dengan berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kita pada malam hari ini melanjutkan membaca daripada sebahagian manaqib Syekhuna Abah Guru Sekumpul yang sudah kita mulai pada pagi hari Jumat semalam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan adalah halnya radhiyallahu anhu itu sewaktu masih kecilnya termasuk hamba Allah yang mahfuz, yakni yang dipelihara oleh Allah dari hal yang tiada terpuji. Jadi Abah Guru itu mulai lagi halus, sidin sudah dijaga oleh Allah dari menggawi perkara-perkara nang kada terpuji, nang kada diridai Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana diriwayatkan bahwa neneknya yang bernama Salbiyah pernah dipesani oleh Tuan Guru Zainal Ilmi bahwa di rumahnya ada seorang yang dipilih oleh Allah agar ia memelihara akan dia, yang tidak lain adalah cucunya sendiri, yaitu Muhammad Zaini radhiyallahu anhu.
Jadi guru Anang Ilmi atau guru Zainal Ilmi dalam pagar yang makam Sidin, kubah Sidin di dekat kubah Datu Kalampayan. Ada kala nang kubah Datu Kalampayan kita ke ujung sana itu kubah Datu Anang Ilmi. Itu kasyafnya luar biasa Sidin tuh. Sampai Sidin waktu hendak meninggal aja tahu Sidin. Sidin hendak meninggal tuh tahu. Jadi guru Anang Ilmi ini ada orang berniat hendak memberi durian bila artinya berbuah nih. Pas berbuah durian bawa 3 biji niatakan sagan guru Anang Ilmi nih. Nah, jadi bahwa mulai pengarun ke kisahnya tuh bawa ke Martapura ke dalam pagar. Rupanya bau durian tuh menarik salira benar nih. Artinya asa kepingin nih artinya makan durian kabun saurang nih. Akhirnya di perjalanan ada tahan juga balah sabigi makan. Kemudian nangarantan niat kalau hendak 3 biji memberi di jalan di tengah jalan nukar sebiji. Ada nyaman juga niat 3 biji. Tapi nangaran dimakan sebiji nukarakan sebiji sekira pas 3 sesuai niat nih. Nah, kemudian sampailah si orang tadi ke dalam pagar menemui guru Anang Ilmi itu. Begitu menyerahkan hadiah nyatakan tuh bila anu guru anu habib jangan bersedekah nih guru sedekah segenpian nabib sedekah segenpian. Kalau guru tuh boleh aja menerima sedekah cuma tuh pelecehan doh melecehkan guru bersedekah lawan guru sedekah segenpian guru aja. Sedekah tuh kepada orang yang di atas ke bawah. Amun guru ya kada apa-apa bang artinya kada apa-apa Sidin menerima memakan sedekah itu. Tapi kalau habib itu kau nang muktamad itu bagi para habaib haram memakan sedekah. Jadi kalau kepada habaib jangan bersedekah kasihan Sidin kada kau menggunakan sagan Sidin. Jadi ini hadiah bib sagan pian hadiah. Kalau hadiah itu dari bawah ke atas. Kita menghadiahi atasan kita menghadiahi artinya orang-orang yang kita hormati kepada para habaib, kepada para guru. Itu hadiah aja itu. Rasulullah pun Sidin makan lawan hadiah. Tapi bila sedekah Sidin kada mau makan haram Sidin. Mau makan sedekah itu. Nah jadi orang tadi nengarantan niat-niat hendak memberi mahadiahi guru Anang Ilmi itu 3 buah 3 biji dimakan sebiginya di tengah jalan tukarakannya juga di pasar sekira pas 3 biji nih. Nah sekali sampai ke dalam pagar guru Anang Ilmi ini menerima 2 biji haji sih. 2 biji haji. Nang sabiginya pang, nang tukaran di pasar nih, kada diterima Sidin. Kada mau Sidin menerima. Lalu jar Sidin, mana manisnya durian nang ini lawan durian nang dimakan di tengah jalan itu. Katahuan Sidin. Sidin hanya menerima nang niat-niat mulai awal. Hendak mahadiahi Sidin kan bila berbuah durian tu nah. Berbuah pas 3 biji dibawakan di tengah jalan dimakan. Jadi ubah niat sudah nih. Walaupun ditukarakan juga diganapi sekira 3 tetap orang kasyaf tu melihat kada kau didustai. Jadi guru Anang Ilmi ini sampai ahwal abah guru sekumpul nang masih lagi halus nih
Sidin sudah membaca bahwa guru sakumpul ini cagaran jadi orang besar kainannya. Dan sidin bepasan lawan paninian guru sakumpul yaitu salbiah tadi pun ya sidin. Jagalah saikong di rumah, jaga aja sidin. Saikong nang di rumah jaga dipelihara, maksudnya siapa? Ya guru sakumpul ini. Itu amanah guru anang ilmi untuk selalu menjaga lawan abah guru sakumpul itu. Dan juga adalah halnya radhiyallahu anhu tidak pernah ia ihtilam seumur hidupnya hingga baliknya. Artinya tiada apa artinya, dan juga adalah halnya radhiyallahu anhu tidak pernah ia ihtilam seumur hidupnya. Ihtilam itu apa? Mandi basah. Mandi seakan-akan naik pohon nyior. Keluar santan. Nah, paham ya kala? Ada usah dijelaskan gini. 17 tahun ke atas untuk. Hingga baliknya hanya disebabkan umur. Jadi guru sakumpul itu balik sih dengan umur aja. Ada kayak kita balik umur 9 tahun, 11 tahun balik sudah mencurat ke muha-muha. Dan demikian pula ketika radhiyallahu anhu dibawa oleh salah seorang keluarganya untuk menonton film di bioskop. Jadi bahari kayak guru sakumpul ada aja kakawanan sidin juga hendak merusak sidin, hendak membawai sidin ke tempat nang kada baik, yaitu menonton film di bioskop. Akan tetapi ternyata listriknya padam hingga radhiyallahu anhu tidak jadi melihatnya. Dan kemudian daripada itu bioskop itu pun runtuh esok harinya. Nah, nimba dimasuki guru sakumpul bioskop nang tempat orang acayan nita menonton film berduaan tolak. Nah, walaupun yang ditonton itu film nang bagus saja Jepang ya, film Satria Madangkara misalnya, atau nang apa kada depang film nang kada karuan di bioskop to. Film nang babaju aja to. Tapi nang menonton ini kan campur aduk binian lakian. Ada nang membawa mulai rumah bebiniannya. Jadi guru sakumpul dibawa ke situ ke tempat itu kawan ni harat benar dia bujuk rayunya, kawan ni harat benar membawaan ini harat benar nih. Akhirnya napa sidin tajalan juga ke situ, tajalan guru sakumpul tak masuk pulang ke dalam bioskop tu. Tapi dengaran Allah sayang lawan sidin, Allah cinta lawan sidin. Begitu hendak memutar film bioskop, film itu hendak diputar sudah, hendak ditayangkan sudah filmnya itu pajah, lampunya pajah. Ada kok diperbaiki lagi, akhirnya bubar penonton kita. Esok hari gedung bioskop turun tuh, kada ada dibom, kada diapai, cuma karena dimasuki orang yang dicintai Allah, maka bioskop itu runtuh sehingga kada ada lagi sampai ini di Martapura tu bioskop kada ada lagi. Dan adalah halnya radhiyallahu anhu di masa itu sudah menampakkan khawariqul adah, yakni beberapa perkara yang menyalahi kebiasaan. Lagi halus toh. Setengah daripadanya yaitu telah datang kepadanya seorang gerombolan perampok penganut ilmu yang sesat. Dan adalah ia seorang sangat ditakuti oleh masyarakat akan kejahatan dan kekejamannya. Hingga ketika perampok itu bertemu dengan abah guru, maka ia meminta kepadanya
agar diluruskan i'tiqadnya yang sesat serta dibimbing olehnya untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kepala perampok tobat di hadapan guru. Ini sama lawan kisah Syekh Abdul Qadir Jilani lah. Bon perampok tobat. Ini guru sekumpul nih. Ada perampok yang mengaji ilmu sasat, ilmu taguh. Akhirnya begitu bertamu abah guru sekumpul, tobat minta bujurakan etikat yang selama ini dianut yang salah dan minta lajari kayak apa tobat, kembali ke jalan yang benar. Dan adalah radhiyallahu anhu ketika usianya belum mencapai umur baligh sering mendapat bisyarah, yakni kabar gembira berupa mimpi yang baik. Di antaranya pada suatu malam Jumat adalah radhiyallahu anhu bermimpi melihat sebuah kapal besar. Pada dinding kapal bertuliskan Safinatul Auliya, artinya kapal para wali. Dan di depan pintu kapal itu telah berdiri seorang penjaga yang berpakaian baju jubah putih. Dan ketika radhiyallahu anhu ingin masuk ke dalam kapal itu, maka ia ditegah oleh penjaga kapal tersebut. Waktu nang mimpi pertama, ada boleh dulu guru ini masuk. Ini umur belum balik lagi sedin. Tak mimpi melihat kapal para wali. Jadi bila tak masuk itu artinya seorang tergolong dalam golongan para wali. Nah, ketika guru hendak masuk, kada diberiakan dahulu waktu mimpi pertama. Dan adalah mimpinya itu berulang-ulang setiap malam Jumat hingga 3 kali berturut-turut, dan pada mimpinya yang ketiga itulah ia dipersilahkan untuk memasuki kapal tersebut hingga bertemu dengan beberapa orang wali Allah, dan diantaranya adalah seorang Habib yang bernama Habib Abdullah Barakbah. Itu dalam mimpi. Dan Sidin berdapat on Habib Abdullah Barakbah ini ketika Sidin sudah tua mengaji ke Bangil, ke Syekh Syarwani Abdan. Jadi waktu Sidin ke Bangil berdapat dengan Habib Abdullah Barakbah. Ini wali majzub dan suah guru. Waktu lagi halus berdapat Sidin ini dalam mimpi. Ini Habib Abdullah Barakbah ini sampai Sidin berkata, aku je Sidin minta lawan Allah. Pada sanak mati garing orangnya. Tapi je Sidin aku minta kepada Allah agar umurku dipanjangkan. Artinya kematianku ditunda. Orang wali. Jadi artinya aku minta sekira kematianku ditunda sampai aku berdapat langsung dengan guru Zaini. Nah, Mbah Sidin berdapat ini kadalawas meninggal Habib Abdullah Barakbah ini. Dan adalah radhiyallahu anhu, ini kisah mimpi Sidin waktu lagi halus. Jadi di antara tanda orang tuh cagaran jadi orang besar lah. Mimpi itu yang baik-baiknya. Amun mimpi, berdapat hantu aja seben malam. Kelakuan kayak hantu, kaluyuran seben malam. Dan adalah radhiyallahu anhu pernah pula bermimpi bertemu dengan 2 cucu Rasulullah, yaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, yang membawakan baju jubah putih lengkap dengan sorbannya, hingga memakaikan oleh keduanya akan pakaian itu kepada abah guru sakumpul ketika Sidin lagi halus. Jadi ketika guru lagi halus berdapat dengan cucu Nabi Hasan dan Husain. Kemudian dipakaiani oleh Sayyidina Hasan dan Husain, abah guru itu dalam mimpi dengan jubah dan sorban. Serta memberi nama oleh keduanya akan beliau dengan nama Zainal Abidin atau perhiasan cantik bagi ahli ibadah.
Dan adalah radhiyallahu anhu seorang yang sering bermimpi bertemu dengan Rasulullah. Abah Guru Sakumpul ini rancak berdapat Rasulullah dalam mimpi dulu. Di antaranya pernah bermimpi seakan-akan dirinya radhiyallahu anhu itu seorang bayi yang berada di dalam pangkuan Rasulullah. Jadi guru itu pernah sidin lagi halus, tak mimpi, seakan-akan sidin berubah jadi seorang bayi yang diasuh. Siapa nama asuh? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kayak apa sayangnya, ayo kuitan bahatan ma'asuh anak nah diasuh keluar. Kalau paras kita di nama asuh anak tuh kayak parasanya kita masuk anak nih, daripada sayangin anak kita asuh, kita timang-timang. Guru Sakumpul pernah dimimpiakan sidin tuh jadi bayi yang ditimang-timang nang diasuh oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita nih memandir kemuliaan Abah Guru Sakumpul nih, kita dapat rahmat. Inda dzikril awliya tanzilur rahmat. Ketika disebutkan para wali akan turun rahmat Tuhan yang banyak. Rahmat itu apa artinya? Kasih sayang. Kasih sayang. Artinya hanya orang-orang nang disayangi Tuhan, nang kawa hadir di majlis haul, di majlis manakib para kekasih Allah Subhanahu wa taala. Karena orang nang kawa hadir di majlis haul, di majlis manakib para kekasih Allah, itu orang-orang yang dirahmati, orang-orang yang disayangi. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di antara keutamaan atau fadilat, dan ini bagian daripada rahmat nang hasil nang akan didapat bagi orang-orang yang suka hadir di majlis haul, di majlis manaqib wali, adalah orang itu akan diberi Allah husnul khatimah, mati membawa iman dan Islam. Bahkan ada di Binuang itu ngaran sidin Haji Tamamil Kiram. Beliau itu setiap waktu itu Abah Guru masih hidup, Bang. Jadi nang dihauli sidin itu Sesaman Al-Madani. Jadi setiap tahun sidin itu mengadakan haul Sesaman ala kadarnya, kada gana-ganal, Bang. Dan artinya yang penting kecintaan kepada wali itu ada di hati, dan kita buktikan dengan kita mengadakan manakib sidin, hadir di majlis haul sidin, kita buktikan itu. Kadang-kala kita mengadakan seorang umpat juga baru rumbukan berurunan ujar orang untuk haul wali. Kadang-kala umpat dengan biaya, dengan tenaga, bahkan ikut membawai orang, menyebar untuk membawai orang, ikut artinya apa, mengajak orang untuk hadir di majlis haul. Ini pun luar biasa. Karena man dalla ala khairin kana lahu mithlu ujuri man tabi'ah. Siapa menunjukkan kepada kebaikan adalah bagi dia pahala seumpama pahala orang yang maumpati lawan inya. Apa keutamaan hadir di majlis haul itu diantaranya, dan ini memang sungguh luar biasa fadilatnya ini, yaitu dia akan diberi Allah mati husnul khatimah, mati membawa iman dan Islam. Bahkan lidahnya akan dibantu Tuhan untuk mengucapkan kalimat thayyibah, kalimat la ilaha illallah.
Ini yang luar biasanya. Jadi almarhum Haji Tamamil Kiram tadi jerulun sidin saben tahun sidin mengadakan manakib sesaman. Nah pas begitu bulan haul sesaman masuk, sidin sudah bersiap-siap anak bahaul, sudah ke pasar, sidin bertutukar nang ala kadarnya nih, nang daging misalnya iwak, sagen diharagu untuk haul nih, garing sidin, garing. Kemudian di saat nang diranjang, ditilam, buan anak bini kan artinya mau urut yakan nang apa. Tiba-tiba Jasidin, aku jangan dipandiri lagi. Aku jangan dipandiri lagi. Ada nang datang. Ada nang datang. Dilihat ada nang datangnya, cuma Sidin melihat. Nah, lalu Sidin saurang nang bepaling menghadap kiblat. Ma'arna bahiring menghadap kiblat dan Sidin mengucap La ilaha illallah. Meninggal. Nah. Jadi bila kau mengucap la ilaha illallah itu luar biasa benar, ini karamat yang luar biasa. Karena man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa akhir kalamnya la ilaha illallah dakhalal jannah, masuk surga. Tanpa liwat, tanpa singgah di neraka. Walaupun kayak apa aja banyaknya dosa, kayak apa aja gawiannya, kayak apa aja maksiatnya, bila akhir kalamnya la ilaha illallah, hancur dosa-dosa itu, hancur semuaan dosa-dosa dari maksiat itu. Kada gampang-gampang kalimat la ilaha illallah itu lebih berat daripada bumi dan langit, apalagi maksiat kita. Apalagi maksiat kita, langit dan bumi itu diandak di satu daun timbangan, diandaki kalimat la ilaha illallah, diandaki kalimat la ilaha illallah di satu timbangannya lagi, barat la ilaha illallah itu, bumi dan langit nih. Apalagi dosa kita. Jadi kalau kita mengucap la ilaha illallah itu hendak mati, ini anugerah yang terbesar, anugerah yang teragung. Jadi dan ini sesuai hadis Nabi. Kenapa aja mencintai wali itu kita dianjurkan benar, mencintai orang yang disayangi Tuhan itu kita disuruh benar. Artinya mahabbah nih, jalur mahabbah nih. Karena Nabi mengatakan almar'u ma'aman ahabba, seseorang bersama yang dia cinta. Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba, akan dihalau seseorang hari kiamat beserta yang dia cinta. Kalau kita rancak kita nih, kekanakan kita nih, orang mengucap HP aja terus. Di HP ini artis lah macam-macam, artis TikTok, artis Instagram macam-macam, jadi viral. Akhirnya jadi idola. Kenapa aja mengidolakan artis? Kenapa aja mengidolakan pemain sepak bola? Kekanakan saya ini tahulah Ronaldo. Oh tahu. Tahulah Messi. Tahu. Tapi ditakuni. Tahulah bini Nabi. Tahulah anak Nabi. Anak Nabi ada berapa? Ada tahu. Anak Nabi 7 sampai tipang. Ranai. Bini Nabi. Ada mengatakan 12, ada mengatakan 11. Sampai ada tahu. Tapi sudah artis berpuluh-puluh hafal. Kenapa? Karena ini rancak melihat, rancak mendengar artis nih. Di HP, di TV. Nah inilah gunanya kita sering-sering baca manaqib wali. Saya kira apa? Saya kira kita, anak-anak kita mendengar lawan si wali. Mendengar lawan orang yang dikasihi Allah Ta'ala. Kita rancak membaca maulid. Kita rancak membaca manaqib, itu menanamkan cinta,
di hati kita, di hati keluarga kita, di hati keturunan kita. Sekira apa? Sekira jangan salah meletakkan cinta. Cinta ini luar biasa. Dengan cinta orang bisa bahagia. Tapi sebab cinta bisa juga menderita. Cinta penuh misteri. Misteri kalau kekuatan cinta nih gara-gara ikam cinta lawan kekasih Allah Ta'ala, ikam surga. Tapi bila ikam cinta lawan yang dimurkai Allah Ta'ala, neraka. Ibat kedengaran cinta nang ini. Ibat. Ini jadi bila ada hal wali, ada pembacaan menakib wali, dangari sakirat tertanam kecintaan kita lawan si wali itu. Apalagi berkisah tentang Nabi. Jangankan artinya orang menjadi wali, orang yang melihat wali aja untung. Ada dikisahkan terjadi kemarau. Jadi orang-orang berdoa sekira turun hujan, kada turun hujan. Semua istisqa diundang ulama-ulama zaman itu diundang. Semua istisqa, kada turun hujan. Ada orang biasa aja. Orangnya biasa aja, kada tuan guru. Pakaian artinya unyak aja juga. Kada nang ibarat tapi itu kada bihais toh. Tapihnya biasa aja, tapi gajah duduk aja atau dimur. Murah meriah aja. Unik pulang, kada begosok. Jadi artinya orang ini dianggap biasa lah. Lalu orang tadi berdua kada sampainya menurunkan tangan, langit nang asa tarang itu berubah menjadi hitam, mendung dan hujan sinlabatan. Jadi hati-hati kita menilai orang tuh, jangan menilai dari pakaian tuh. Akhirnya orang asal-asalnya bertakon, napa amalan pian, napa bacaan pian. Jisidin, aku berdoa kayak ini aja. Ya Allah, mataku ini pernah melihat seorang kekasih engkau, yaitu Syekh Abu Yazid Bastami. Mataku ini pernah melihat seorang wali daripada wali engkau, ya Allah, Sayyidi Al-Imam Abu Yazid Al-Bastami. Maka dengan kemuliaan yang engkau telah berikan kepada mataku yang pernah memandang kepada kekasihmu, turunkan hujan Tuhan naik. Seketika itu hujan dengan lebat, hujan deras. Ada wali kan ini orang yang melihat wali bakar amat. Kita diuntung banyak orang-orang yang pernah berdapat guru sekumpul, pernah. Dan guru-guru yang pernah tatamu lawan guru sekumpul, mengaji lawan guru sekumpul, pernah kita untung. Tapi kenapa aja kada bakar amat? Lain pulang anunya. Menulun ni alhamdulillah pernah berdapat guru, pernah duduk di majelis guru. Tapi amun berdua kada kabul, kebanyakan dosa bang. Amun orang dijaga mata orang nih, pernah melihat Imam Abu Yazid Bastami, orang ada lagi mana nang haram. Amun ngaya diulunnya orang maitihin nang haram mah juga tujuh aja juga. Jadi kada ampuh lagi mata nih. Ada kau menjaga mata juga. Masih liur baik aja tuh juga. Jadi untung orang nang
mau hadir di majelis manaqib wali. Dan adalah radhiyallahu anhu itu senang beruzlah, yakni menjauhi diri, baik bergaul dengan manusia. Hal ini dilakukan oleh beliau dengan berbagai cara, di antaranya dengan siyahah, pergi ke hutan-hutan. Dan ketika siyahah itulah batu-batuan dan tumbuh-tumbuhan memberi salam dengan menyatakan bahwasanya beliau adalah seorang wali Allah, serta menyatakan nama dan khasiat dari tumbuh-tumbuhan itu. Akan tetapi beliau tiada peduli akan itu semua karena tidak mau ia terhijab dari Allah Ta'ala. Jadi guru sekumpul itu waktu bahari, waktu anum sidin diuji Tuhan sudah. Artinya apa sidin ini? Katuju beuzlah, berjauh daripada orang banyak. Kayak apa caranya sih masuk hutan, keluar hutan? Kalau pian pernah ziarah ke Datu apa tuh? Nang di Martapura tuh masuk ke dalam tuh Datu napa? Itu tempat guru siyahah ada. Datu napa tah? Lain Datu Kabul lain. Datu siapa? Nang ampah sungai Tabuk situ masuk ke dalam sebelah kiri itu. Datu napa tak? Ada ingatkah? Ada suara ziarah itu tak? Siapa nak ingat siapa tak? Nang suara? Datu siapa? Syekh Aminullah ngaran sidin, cuma di galeri Datu. Datu siapa? Ada ingat? Syekh Aminullah ngaran sidin. Nah, cuma galer ada Datu lain, Datu Maringgih lain. Datu siapa? Bib ingat lagi Bib. Syekh Aminullah. Siapa Datu siapa tuh lah? Ada ingatnya lah? Lain Datu Sanggol lain. Datu Nuraya tuh di Rantau itu. Siapa? Ada yang ingat siapa? Kenapa? Siapa aja? Ini bujuran nih. Siapa? Datu siapa? Siapa? Nang sojiarah nih. Datu apa? Apa aja? Datu siapa? Datu Bagol. Datu Bagol. Ditakunin lah. Datu Bagol kah? Datu Bagol lah. Kenapa aja? Nah jadi di situ tuh intinya ada jauh tuh mulai guru tuh kan begini di keraton itu sampai ke situ guru tuh masuk. Kita nang wayah ini nang ziarah ke Datu Bagol ya lah. Kita ziarah ke situ motor tuh jauh masuk. Motor tuh jauh masuk tuh. Dan ini zaman nang tahun 2020 nih, tahun milenial. Itu nang tahun apalagi zaman gurun tahun nang 70 80 tuh hutan melulu tuh. Jadi guru tuh siyahah sampai ke situ. Di mana di situ tuh ada di kubur di dekat kubah itu ada pohon tempat kesandaran guru. Nah waktu sidin basandar itulah rohani daripada Datu Bagol tuh keluar menemui guru sekumpul. Jadi itu kisahnya. Jadi nang menemukan kubah itu guru sekumpul. Karena guru sekumpul ditamui oleh si Datu Bagol tadi kah? Bagol kah? Atau bisalah pian dah menanggong. Cuma ngaran situ Syekh Aminullah ngaran aslinya.
Masih apa ngaran galernya tuh datu bagul je lah. Kadua ni menjawab akan apa? Sampai guru tuh masuk hutan keluar hutan tuh si Din tuh arta tamuin yang aneh-aneh, diantaranya rumput bersuara, Assalamualaikum ya wali Allah, salam atas pian wahai wali Allah. Rumput bersuara kayak itu. Mun gaya kita bertemu rumput, paling rumput nang bergoyang narai juga. Ditiup angin. Batu bersuara juga. Assalamualaikum ya wali Allah. Tumbuhan bersuara juga, ya wali Allah itu. Salam atas pian wahai wali Allah. Dan bepadah ujar rumputan, ujar tumbuhan nih. Ulun guruai pas kasihatin nang ini, ulun guruai kasihatin nang ini, bepadah sidin. Rerumputan, tumbuh-tumbuhan bepadah kasihatnya ini. Dan sebagaimana yang dihabarkan oleh Tuan Guru Haji Abdul Mu'in di kampung dalam pagar. Tuan Guru Haji Abdul Mu'in ini hanya meninggal sidin, umur 90 lebih sidin meninggal nih. Hanya meninggal deh, ada sawat sebulan sini meninggal. Bahwa ketika seorang waliullah yang bernama Al-Habib Ahmad bin Muhammad Segap Semarang yang datang berkunjung ke rumah Tuan Guru Haji Badruddin, maka banyaklah orang yang datang menemui Habib tersebut. Dan ketika radhiyallahu anhu sedang bersama dengan Habib, datanglah seorang ulama yang ingin bersalaman dengan Habib tersebut. Maka Habib menyuruhnya untuk terlebih dahulu bersalaman kepada Abah Guru Sakumpul. Nah masih halus nih. Seraya berucap, cium tangan Zaini. Ini kutub cilik, ini kutub nang masih halus, ini kutub cilik. Maka menciumlah ulama tersebut akan tangannya Abah Guru Sakumpul. Padahal di masa itu adalah Abah Guru Sakumpul masih menuntut ilmu di pondok pesantren Darussalam. Sudah dibaca oleh orang-orang besar, orang-orang hebat, bahwa Abah Guru Sakumpul memang cagaran menjadi tokoh besar, dasar orang nang bujur-bujur dicintai oleh Allah. Di mana tahunya aja orang-orang yang dicintai Allah nang mengungkapkan, orang-orang yang dicintai Allah nang memadahakan lawan kita. La ya'riful wali illal wali. Kada kenal wali kecuali wali jua. Ya Rabb warham li syekhina Abil Badali wa subba fi qabri rahmata wan ni'ami. Bijahihi Rabbana hassil maqasidana واختم بخاتمة الحسنى مع السلام وصل يا ربنا على النبي الهاشمي والآل والصحب والأتباع كلهم. الفاتحة.